Inilah mungkin seorang Ilham duduk di belakang. Bantu share. Tiga seorang Ilham 1 2 3 set timbang satu set melakukan sudah kembali angkat abu siap menunjukkan 7 bagi seorang timbang. Angkat siapa yang terjadi bisa kepada seorang Kamal, bisa kepada seorang Adai. Angkat yang Kamal. Kamal juga dari badan sok tentunya seorang Kamal memecahkan sementara menjadikan saja 1-0. Satu duduk kembali seorang Ilham timbang Ilham satu set melakukan juga kembali angkat Dayu. Apakah apa yang terjadi? Kali ini diberikan nampaknya poin gratis diberikan untuk seorang Kamal
tentunya untuk ramadan 3 kepala tanpa ongkir 4-11 Gayu untuk kemenangan 1 Gayu angkat siapa di sana mungkin sampai berok kembali angkat nampak seorang CC Kurniawan kali ini sudah detik bisa mampu bisa menghantam dengan baik menjadikan saja 12-4 untuk kesempatan kali ini timbang-timbang dapatnya ada siapa kemenangan kali ini seorang Kiko untuk ke belakang masih dari kenaman Badar Sob 1, 2, 3 timbang-timbang Kiko 1 serve kembali ada Adil angkat Dimas bagaimana kali ini Fahri nampaknya seorang Fahri kali ini menjual pertahanan ini juga pertama menjadikan saja 5-12 rakat 1 poin lebih nampaknya untuk menjadi persamaan kali ini untuk kenaman dari Gaspala sejauh balik seorang Adil angkat tadi berakar kembali ada siapa mungkin Ahmad Bagzali ada CC kali nampaknya serong saja mungkin lemah dari seorang Yuki bisa kepada seorang Tidoi angkat seorang amat respect nampaknya salah pengertian kali ini lagi-lagi nampaknya menjadikan poin kembali untuk kenaman dari Gaspala 6-12 1-2 kembali angkat bagaimana kali ini Ilham angkat Gayu kembali masih bisa bagi seorang juga Yogi kali ini nampaknya terbentar sementara kali ini sebelum mudah tampaknya keluar lapangan pertama kembali untuk kenaman dari Badar Sob tentunya ini mungkin seorang CC Kurniawan angkat kembali siapa di sana mungkin seorang Dimas yang ditunjuk apa terjadi Fahri keluar lapangan mengapa seorang Fahri kali ini menjadikan saja 14-6 timbang-timbang 1, 2, 13 apa yang terjadi apakah seorang kakek Kurniawan kali ini apakah keluar lapangan sedang diberikan menjadikan saja 7-14 untuk kemudian apakah seorang Fahri timbang-timbang anakku saya 1 jam lakukan sudah kembali angkat seorang Kamal ada seorang Idoi anak kembali bagaimana apa yang terjadi dapatnya menghasilkan dengan baik untuk kenaman dari Badar Sob 15-7 untuk ke belakang timbang-timbang kali ini Ilham nampaknya sudah angkat ada siapa nampaknya seorang kali ini bisa menghasilkan dengan untuk kenaman dari Gaspala tentunya 15 kali ini 1, 2, 3 Denyong kembali angkat ada siapa apa yang terjadi kali ini nampaknya pemikiran sudah dapat menjadikan kembali untuk kenaman dari Gaspala 9-15 untuk bakal timbang-timbang seorang Denyong nampaknya untuk bakal timbang 1 serve lakukan sudah kembali ada saling berangkat kembali seorang Idoi bagaimana CC kali ini apa yang terjadi begitu cantik nampaknya seorang CC Kurniawan anak sebelumnya dengan baik sementara pertama menjadikan saja 16-9 ini nampaknya dari kenaman pada seorang Pantu Nyanta 1 serve kembali angkat pada seorang Fahri bagaimana Dimas kembali kali ini pada Yogi kemudian Revan angkat seorang Kamal Buara namun kali ini mengenai seorang Adil tentunya si kulit udara pertama menjadikan saja 17-9 17 untuk kesempatan kali ini timbang-timbang anak saja Revan 1, 2, 3 kembali angkat seorang Adil dimana apa yang terjadi unggul Badar Sob angkat siapa di samping seorang Adil yang terjadi menjadikan saja 18-9 untuk ke belakang timbang-timbang 1 serve lakukan sudah kembali ada serangan angkat bagaimana terjadi nampaknya seorang beta ya dengan baik bersama 1 poin kembali untuk dari Gaspala sebelum jadi 18 timbang-timbang 1, 2, 3 di situ kerja mungkin ke belakang timbang-timbang anak saja masih dari seorang di masa sedang berpakan jauh Ntar kam sini dulu. angkat seorang bagaimana apa yang terjadi pada seorang Kamal Buara menjadikan saja pertama 19 bintang untuk diberikan kepada kedua kenaman tentunya bagaimana kamu ke instruksi untuk kepada kontra masing-masing apakah mampu dari kenyamanan dari kenaman Badar Sob atau begitu juga untuk mengejar dari kenaman 2 kemenangan bagaimana menjadi tanda pertandingan akan segera dimulai kembali masih dibagi-bagi 1, 2, 3 lepas Adoi angkatkan kali ini bakal arah siapa kali akan terjadi Yogi masih ada CC Kurniawan sontekan saja kembali masih bisa seorang Hadi kembalikan lagi Yogi apa yang terjadi bisa dikembalikan seorang kali kembalikan seorang Hadi contek ada Kamal buat apakah sorong kembali Kamal bisa terduga sudah menjadikan saja 11
sanes. 19 tentunya Jadi tilu. tidak mungkin dari seorang siapa gerak yang akan dijunjungi lagi satu lakukan apa yang terjadi. Terlalu panjang serve yang diberikan menjadikan saja poin batas diberikan hukuman dari Bandar Soft tentunya 20-11. 20 ke belakang timbang-timbang 1-2 Turki. Satu serve kembali. Ada siapa di sana mungkin? Apa yang bisa kembali dari seorang Kamal? Akan kembali. Ada siapa? Kali ini masih kembali akan kembali seorang Agung bersama Resme. Sampai kembali. Dijadikan saja sementara menjadi 21-11. Jauh. 21-11 Leading satu. dari Bandar Soft tentunya. Timbang-timbang dilakukan seorang Kamal Wara. Duduk ke belakang timbang-timbang seorang Kamal. 1-2-3 siapa gerak akan bisa cukup kembali. Ada Kapala. Kembalikan seorang Dimas bagaimana seorang Bahri. Kali ini terlalu panjang seorang Bahri. Pucuk. Duduk ke belakang menjadikan saja 11. Duduk ke belakang Kamal seorang Kamal Wara. Siap jago. Duduk ke belakang timbang-timbang Kamal 1-2-3. Kevin siap lambatkan sudah. Kembalikan seorang Adit. Ada siapa di sana seorang Doyo. Bagaimana saja seorang Adit. Kembali ada seorang Ilham. Apakah seorang Cecek Kuliah menawaknya menjadikan saja 23-11. 23-11 apakah 2 poin lagi untuk diberi kesempatan pada set menempatkan seorang Kamal Respect punya 6. 1-2-3 apakah sudah naik? Kali ini terlalu mendasar set yang diberikan seorang Kamal tentunya menjadikan saja 12-23 untuk ke belakang timbang-timbang ini seorang Jayu.